Hola, buenos días. Mi nombre es Montserrat Arteaga Trujillo y voy a compartir con ustedes ese trabajo titulado Manifestaciones orofaciales del síndrome Johansson-Blizzard y comorbilidades asociadas. Mi tutora es la maestra Patricia Marcela López Morales. Y para introducirnos, voy a hablar sobre algunos antecedentes. Y así comenzamos en 1952 con Loop y Buryman, donde describieron a dos hermanos con características compatibles con el síndrome de Johansson-Blizzard. En 1966, Grant y sus colegas describieron a un grupo de pacientes con síndrome no clásico de Klinefelter, donde de igual forma coinciden diferentes manifestaciones clínicas. De 1967 a 1969, Morris, Fisher y Townes describieron algunos casos que coinciden con el síndrome. Sin embargo, los consideraron ejemplos de enfermedad por deficiencia de tripsinógeno. Más tarde, en 1971, el síndrome de Johansson-Blizzard es descrito por primera vez por Ann Johansson y Robert Blizzard, y esto lo hicieron al estudiar a tres niñas que no estaban emparentadas con características similares, como por ejemplo, hipoplasia del ala de la nariz, estatura baja y defectos en el cuero cabelludo. Y en 1972, Park y colaboradores incluyeron algunas alteraciones urogenitales a las características del síndrome. ¿Y qué es el síndrome de Johansson-Blizzard? Es una enfermedad congénita hereditaria, pertenece a las displasias ectodérmicas y se da por la alteración en el gen VR1 que está localizado en la región Q15Q21 del cromosoma 15. En este se va a encontrar una falla en el componente que codifica una proteína que está denominada N-recognina 1 de la ubiquitina proteína ligasa E3. Este síndrome tiene una incidencia de 1 por cada 250.000 nacidos. No va a tener predilección sexual y en el 2004 se reportaron 51 casos y en 2013 se describieron 100 casos a nivel mundial. El síndrome de Johansson-Blizzard cuenta con diferentes rasgos que lo van a caracterizar. Uno de ellos es la aplasia cutis congénita, que es la falta de piel en distintas zonas del cuerpo, principalmente en la zona del cuero cabelludo. Aproximadamente el 65% de los casos con el síndrome la va a presentar y se va a observar una lesión bien delimitada y esta puede ser redonda o alargada. Aproximadamente el 80% de los casos también va a presentar pérdida auditiva neurosensorial, la cual va a estar asociada a la falta de función vestibular en el oído interno, principalmente en las células ciliadas de la cóclea, y esto va a provocar disminución o pérdida completa de la audición. También habrá retraso del crecimiento. Esto es debido a la insuficiencia pancreática exócrina, y esta conlleva a la mala absorción de nutrientes. El retraso del crecimiento psicomotor, como habilidades de comunicación, comportamiento y motricidad, pueden tardar o no desarrollarse. El 39% de los casos también pueden llegar a presentar anormalidades anorrectales, como por ejemplo ano imperforado, estenosis anal o fístulas anorrectales. Y en las anomalías urogenitales su frecuencia es baja, aunque en mujeres puede existir cloaca, fístula vaginal, vagina septada, entre otras, y en varones la presencia de micropene, criptoquirdia e hipospadias. Existen diferentes manifestaciones orofaciales que caracterizan al síndrome. Varias de ellas van a estar relacionadas a la alteración del gen VR1, como por ejemplo microcefalia, que es la disminución del tamaño del perímetro cefálico y está relacionada al retraso del desarrollo psicomotor, y esta puede acompañarse de discapacidad intelectual.
La aplasia o hipoplasia de la nariz son una de las principales características que van a identificar al síndrome. En ella se va a observar alas nasales pequeñas, fosas nasales poco definidas y algunas de apariencia puntiaguda, a las cuales se les va a denominar pico del oro. Puede haber presencia de paladar alto, que va a ser estrecho, profundo, de forma arqueada y puntiaguda. Hipodoncia, que es la ausencia congénita de 1 a 6 dientes. Oligodoncia, la ausencia de 6 a más piezas dentarias. La microdoncia, que también es otra característica del síndrome, que son dientes de menor tamaño, pero de forma normal, y también puede haber presencia de dientes conoides. De igual forma, la alteración del gen va a provocar múltiples alteraciones sistémicas que pueden comprometer el bienestar, desarrollo y pronóstico del paciente. Una de ellas es la insuficiencia pancreática exócrina, que recordemos que los acinos son unidades fundamentales en la parte exócrina del páncreas. Estos van a secretar 3 enzimas: lipasa, amilasa y proteasa, las cuales son liberadas en el proceso de digestión, donde se combinan con los alimentos para que sus nutrientes sean absorbidos. Aquí el gen VR1 tiene como función ayudar en el desarrollo y mantenimiento de las células acinares. Si se altera este gen, se va a desencadenar el desequilibrio de todo este proceso, provocando malabsorción de nutrientes, incluidas anomalias en el desarrollo y lipomatosis pancreática. La diabetes se hará presente durante la infancia u adolescencia de la persona, y esta, cuando se afecta la función endocrina del páncreas, se van a involucrar los islotes de Langerhans. Estos son esenciales para el control glucémico, produciendo células alfa y beta. Si se desregula esta función, la producción de insulina estará afectada, provocando hiperglucemia y diabetes mellitus. Otra manifestación sistémica ante la mutación del gen es la alteración de la tiroides. El hipotiroidismo se presenta por hipoplasia de la tiroides. Esto quiere decir que la tiroides está mal formada o poco desarrollada, lo que ocasiona disfunción en la producción de hormonas tiroideas. Aunque hay poca probabilidad de que el paciente con síndrome de Johansson-Blizzard presente algún defecto cardíaco, siempre hay que tenerlo presente. Las más comunes son dextrocardia, que es el cambio en la posición y orientación del corazón. Esto quiere decir que el corazón se va a encontrar del lado derecho del tórax, al igual que su ápice va a estar apuntando hacia este mismo lado. El defecto del septo ventricular o septo auricular, estos se refieren a la existencia de un orificio en el tabique que separa ya sea los ventrículos o las aurículas derecha e izquierda, provocando que la sangre oxigenada y no oxigenada se mezcle y cause dificultad para respirar, aumento en la presión o insuficiencia cardíaca. Y la tetralogía de Fallot, que es el conjunto de 4 anomalías cardíacas: el defecto en el tabique ventricular, estenosis de la válvula pulmonar, desplazamiento de la aorta e hipertrofia ventricular derecha. La combinación de estas 4 van a provocar disminución del oxígeno en sangre. Cada una de las manifestaciones mencionadas anteriormente son características del síndrome. Sin embargo, también pueden estar relacionadas a otros trastornos. Por lo tanto, se deben considerar distintos diagnósticos diferenciales, como por ejemplo el síndrome de Shwachman-Diamond, que es un trastorno que afecta principalmente la médula ósea, el páncreas y el esqueleto. El síndrome de Pearson, que es un trastorno mitocondrial que va a afectar la médula ósea y al páncreas. O la agenesia del páncreas dorsal, que está caracterizado por la ausencia de la cola, cuerpo y cuello del páncreas.
y cada uno de ellos va a tener similitud con el síndrome de Johansson-Blizzard. Por ejemplo, en la insuficiencia pancreática exócrina y en el retraso del crecimiento. Ahora, la atención odontológica que se brinde a los pacientes portadores del síndrome debe ser desde un enfoque multidisciplinario e integral. Esto es debido a las múltiples comorbilidades asociadas que repercuten en la cavidad oral del paciente. Es de suma importancia elaborar una historia clínica completa y detallada, y no solo con estos pacientes portadores del síndrome, sino también con pacientes regulares, y preguntar cada antecedente patológico y no patológico que presente. También tener un buen abordaje conductual y así un tratamiento exitoso. Debido a la presencia de discapacidad intelectual y pérdida auditiva neurosensorial, se requieren medidas enfocadas en la adaptación de la comunicación durante la consulta odontológica. Dentro de las estrategias de comunicación, se sugiere que sea de forma visual y directa. Esta es fundamental para establecer contacto visual con el paciente. Nos podemos apoyar de un cubrebocas con ventana para permitir que el paciente pueda realizar lectura labial. También se puede usar lengua de señas solo si el paciente tiene conocimiento de ella. Y en caso de que el odontólogo no tenga el conocimiento, será preciso contar con el apoyo de algún intérprete. Se puede implementar la comunicación aumentativa y alternativa con ayuda de pictogramas o videos con subtítulos. También ocupar distintas técnicas para el manejo de conducta. Por ejemplo, la técnica decir, mostrar, hacer, modelamiento y reforzamiento. Todo esto se va a adaptar a las necesidades de cada paciente. Los tratamientos a los pacientes con síndrome de Johansson-Blizzard van a variar dependiendo de su necesidad y siempre hacer énfasis en la prevención. Y en caso de ser necesario de prescribir algún fármaco, se recomienda realizar interconsulta con el médico tratante. Esto con la finalidad de realizar ajuste de dosis por alguna de las comorbilidades asociadas. En conclusiones, el síndrome de Johansson-Blizzard es un trastorno poco frecuente y va a pertenecer a las displasias ectodérmicas. Está caracterizado por múltiples rasgos clínicos, orales, faciales y sistémicos, donde se va a destacar la aplasia o hipoplasia de la nariz, microcefalia, microdoncia e insuficiencia pancreática exócrina. Y la mayor parte de las alteraciones mencionadas son provocadas por la alteración del gen VR1. Y si éste no lleva a cabo su función, va a afectar el desarrollo y función de diferentes órganos y sistemas. También se debe de tener presente a todos los auxiliares de diagnóstico, desde la historia clínica, estudios imagenológicos o análisis de laboratorio para su correcta atención. Y siempre tener presente los diferentes diagnósticos diferenciales, ya que permite discernir de diferentes enfermedades y esto también contribuye a la elección de un tratamiento adecuado. Por último, la atención odontológica a personas con síndrome de Johansson-Blizzard debe ser multidisciplinaria e integral para su correcto abordaje. Esta es la bibliografía. Gracias por su atención.